Tabe'. Taperangi tu rapu do mai Mallerara. Tama dikilalai. Ianna den doser sae batu eksa, la ditata te rante. La ditata. Na melo ditiro. Jadi iatu kamu anak kureku sia ampoku, tu malena merantau, ianna den pekobi, dammi buda pekutanammi. Le, dada buda pekutana, muanna den anna. Mangkamo sipakada ambe'ku Ne' Rispa sia Ne' Iti, ianna mangka nalelleng tomatuanta te kayu lan, ko tamna la ditananni kayu marendeng. Ianna battae sae tambaiko, inammi moto, sia babak. Na madomi kapotu bai, anta pakeo ke den di acara keluarga. Oh, susi to. Jadi la ditata nasang te lokasi ke denni alat berat sae. Na Ne' Rispa muran koordinir inde to. Ya. Dako mani mikuami, anak buda bang ya, anak buda bang na. Susi mai to ke moreki maju. Inang pengorbanan ni ke majuki. Aku te la den acara AMAN, Aliansi Masyarakat Adat Nusantara, lao Tantanan Tallunglipu. Pana sikambellu tangaku. Iara kalau kupolosong te adana tau. Na ia te adana kampongku. Lumayan demo te. Malem kucai ta te urung se. Na pade den aku seng jappa to. Den aku seng jappa ke ma'kada-kada na. Ma'kada-kada na aku sistopo, den aku seng jappa. Patana ia kutamakan to. Ia ditamakan te inde te kampongta. Mitandai tu bati undi. Oh, sumanga'. Ko mangka napokada kakangku, batu anak kureku Ne' Putra kumua keluarga Ne' Mariati dadua tete, na petandek mo dadua raka, labi-labi raka, pirang-pirang nope to. Le, mangandoki langan tu mampata, napassakkaki na pabuda-buda, yo, sto. Tai. Ditambai mani. Oh, dako pa to situasional ya to. Napassakkaki to tu mampata, le, anak campuku. Lakman di guys. Lan televisi lai lipu masandu. Atumbur kilang kum. Senyum-senyum. Na tiru-tiru. Iya. Iya, na den tau tiru-tiru. Ah, masa masandu ba. Den pesta den jo te masandu. Mellong kalena tu sama sandi ba. Bani. Bani. Ande. Bani to. Ande. Ade, ande. Kamu paling bantu. Dera kalan. Den. Aku di kama apa sih sinate malu. Lapar dia. Ini rela ko salah. Ande. Natiro kita, ay, mana baik kita iti lalu. Salah mana baik. Live ko kah? Iya. Live lah. Tabur-tabur bintang, guys. Putus-putus tongan jaringan. Iyo, jelek sekali. Jaringan apa pake le? Pira ra kilo moli? 4G na. Ala bai dong kilo lagi male ko. Apa kilo pa? Oh, tapa dong, Mak. Makan siang kita, guys. Bagian daging. Oh, daging babi. Mara. Sanduk kembali. Baru ko bani le. Sanggang dia. Hah? Tunggu. Teruskan kerjaanmu, sayang. Ada di sini. Mungkin tang naperangi tondon, we. Mungkin dilarang jong ulunna. Toh? Belum nih, Bay. Oh iya, sekali. Ah, itu anunya kemarin. Dia dimintai, ya. Tapi kapan itu dia, nah, bisa seluruh konten kreator turun? Tapi orang Rembon itu, orang Rembon itulah kenapa bisa? Mungkin ada anunya. Dia mengacau atau dia provokator? Tidak, dia kan bagian dari tontonan itu. Oh, iya, jadi menghalang-halangi begitu. Dia kan menyampaikan apa yang terjadi. Kalau duduk persoalannya dia nggak ini. Oh. Apa? Tinggal dulu. Apa merantu? Bobo, guys. Desa Bobo, lan. Tadi dan keluarga dia dulu. Oke, baik. Tongkongan kapra, bukan.